di hingke hai tekse part 2 ma haika bo pon ang je payment proof ni phunuk sinai tabuk tinika payment proof baike man ang aro tabuk suppose 12,000 ka ang 12,000 yagarai tikse kabang ka 15,000 ta 15,000 hingke nini bosoro 30,000 je ang 2 mas sokaimani ani payment proof ang tabuk nongno phunuknai je 2 mas ang kaika 2000 20 ni June no kaimani hingke July bai August ni payment nongno phunuknai hingke je July rang habmani abo 13 tarik 7 mas mo 25 sokai habnai 2500 ke manai ang abo first payment abo hingke first installment amoni second payment am bahai 25 maka 8 tarik ni 8 maso aboni bagui amo hingke chini payment proof norok naimano aro payment proof norok nugui mano aboni bari no bagui nongni thani phunuka je rang dari ria o company aboni bagui amo haike ma phunugo tamoni himba tabuk third payment wngnai bwskang September o hingke afuru bo nong bagui ang video no phunuknai je payment manmaya bwskangni September hingke norok aro khaina bwsangke norok ang bai phano contact kaimano chini hingke keba chini office o phano thangmano chini office wngka je long try hotel Bidut kota chomini federal bank ni saka o abo wngka norok aro thangai visit kaimano pomtihai tebo saimano bwsangke norok aro bo tangmano ani ektui bo sana bwsangke ani ektui bo norok khanai mano pomtihai aboni bagui aswkno tini no bye.